Itedhululeni, Kalunga oku mu hole. Jesus ote ya mbala. Lundulula oonkalo dhoye, Kalunga ine dhi panda. Ola ano nguka nochikuuka huno. Wuhaya po, kwathelandje sha shokulye, nda sondjala. Inandi lya sha okuzi kongula ndji. Kwathelandje keshike. Kandi na sha ndi ku pe. Ngame nde ya mpano okuuvitha. Kayi shi okugandja iikulya, kwatha ndje wu ze po. Onda sondjala unene meme, kwathelandje. Za mo mondjila yandje, inda kumbe a ye ke ku kwathela. Ondi inekela owa vulwa kokugandja uumbangi waKristus wu wa yile kuwo. Ee, nda loloka chinene. Oche enda ngiini? Well, oche enda ngaa shwepo. Yamwe oya pwiikina, yamwe inaa pwiikina. Mokati kawo omusamane gumwe a kaka okwe ya ti indile ndje iimaliwa. Ah, onda andi ningilwa nayi. Wutya? Omuntu okwa mona kutya ndu udhitha, oshike she mu ulikile kutya ondi na iimaliwa? Owe mu lombwela wa ti ngiini? Onde mu lombwela a ye kokule nangaye, kandi na iimaliwa. Ando okwa li ngaa we mu mona, omuntu okwa kaka. Owa wa kuudhitha evangeli lyangoka ha tambula ko ayehe. Oto dhiladhila kutya Jesus ota ti omuntu ngoka te ya kuye a pumbwa ekwatho? Otu uvitha kutya Kalunga oku ya hole, ashike ngoye ito ulike ohole ndjo. Owa hala kutya aantu oya tambula ko ohole ndjono to yi uvitha ngoye ito yi ulike? Omulumentu ngono ita hala okutambula ko Kristus ngu to popi. Nando ongula, nando ongula ita ka hala okwiitela Kalunga ngu tu uvitha. Inandi shi dhiladhila sho. Omaihumbato goye naga tse kumwe nomaiyuvo goye, ngaashi Jesus a ninga. Owa wa pumbwa okuninga aantu yu uve kutya oye holike yo ya kale neinekelo, oshoka nOmbiimbeli otayi tu londodha tu kale tu tale kiiyimati yiilonga yawo, okutotha mo aauvithi yashili. Nonando kwa li wu na iimaliwa, ando owe shi popya nombili nonesimaneko. Uukwatya woye nomaihumbato goye ogo euvitho komuntu gwontumba. Onkee ihumbata ongomukriste. Ino etitha aantu ya dhine Kalunga ngoka wa kalela po. Owa pumbwa okushuna, ndele to gandja ombili kungoka we uvitha nayi. Markus ontompolo ontiyali okashona okatimulongo nokatitano sigo okatimulongo nokatiheyali, note ya yogeke. Ombili mbili. Hangaye wu na okupa ombili. Ngele oto ipe uusama kwaashi wa ninga, inda wu ka pe ombili ngu wu uvitha nayi. Inda ka ulike uukwatya washili waKalunga koye kutya Jesus ota kala omutumba naamboka ya Eewa. nyata. Omuwa sila ndje ohenda, ngoye u dhimine ndje po kiilonga yandje iiwinayi mbi nda ninga. Holeni nokusimaneka aantu, kashi na kutya oye li monkalo yini nenge oyondondo yini. Nongele hasho, uumbangi weni otawu kala owala. Osho ndi ilonga. Dhimina ndje po, Omuwa. Amen. Jesus kwatha ndje ndi mone omusamane ngu. Oku li peni mbela? Oo, oye ngwi! Tangi tate Kalunga. Wu haya po tate. Owa hala tye? Ombili tate. Onde ya oku ku pa ombili, molwomukalo ngu nde ku yamukula nago. Ombili tatekulu. Oshi li nawa, ondu ulwa nayi shi vulithe po mpo. Sha ashike kandi na egumbo, mala onda pandula sho we okupa ndje ombili. Mala onda pandula sho we okupa ndje ombili. Tangi unene. Owa mona sha shokulya? Ee, omuntu gumwe okwa landela ndje iikulya, tangi. Okay. Taamba iimaliwa mbi wu ka gwedhe ko kiikulya yoye. Shika oshindji. Tangi meme, nde ku pandula neenkondo adhishe. Olupandu kuTate Kalunga, oye omugandji gwaayishe. Tangi Jesus. Achi mono, edhina lyoye olye? OLukas. Oshaanawa oku ku mona Lukas. Ongaye Josefina. Eewa Josefina. Bye. Omanga inandi valwa, omanga inandi chitwa, Omuwa okwa palela ndje ondjila. Paife kehe esiku monkatu yandje.